Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no yuav los qhia txog rab tshuaj uas mob rwj no na yom. No na, zoo li no na. Rab tshuaj no ces nws zoo tshuaj mob rwj na yom. Tshuaj mob rwj na, ob hnub no ces yog lub sij hawm tawv tawv paj heev li no na. Lub sij hawm tawv tawv paj li no na. Cov no ces nws yeej tawg paj ntxov ntxov na yom. Ib nrab xyoo li no nws twb tawg paj na. Nws zoo mus rau cov neeg mob mob rwj uas lub rwj tsis txawj paim na yom. Ces muab rau ces lub rwj paim na. Rab no nyob rau ob cag teb chaws xyov nej hu li cas na. Rab no ces nyob rau peb teb chaws no, no ces peb hu rab nplias xwb na yom. Rab nplias nplaum na. Yam no yog yam nplaum heev os, nws tsis yog yam txua uas qab nplooj dawb dawb no. Yam no nws yog yam uas nplias nplaum na. Cov qab nplooj yeej zoo ntsuab ntsuab ib yam nkaus, tsis muaj qab nplooj dawb dawb na. Nws tsis yog cov nplias uas txiv cov txiv nws siav los liab liab na yom, nws tsis yog yam ntawd na, nws yog yam no ces nws nyob rau tej ntug kwj deg thiab tej txhoj hav uas noo noo tsawv ces nws tej txooj loj loj no ces nws yeej luaj ncaj npab thiab na yom. Luaj ncaj npab thiab. Ces nws cab mus deb deb kiv vaj kiv vos ces cov no nyab laj yuav heev heev na. Lawv mus txiav coj los ua qhuav qhuav ces lawv coj los muag xwb, xyov nyab laj coj mus ua tshuaj dab tsi yus tsis paub na yom. Ces rab no zoo tshuaj rau cov neeg mob mob rwj na, nws zoo rau lub rwj uas yuav paim xwb na. Khawb rab cag na, khawb rab cag hauv coj los kuam cov tawv pov tseg ces yuav txheej dawb dawb hauv xwb na yom. Yuav txheej dawb dawb hauv xwb ces nej tua tsuag tsuag, muab kos txuas quj tsuag tsuag, thaum twg nws nplaum nplaum heev lawm no ces nej muab los los kiag lub rwj rau na, tau hmo puav xwb ces nws twb tawg paim los na yom. Cov no nws tsis lo kom tuag na, cov no lo kom nws paim thiab kom rub paug los zoo xwb na. Kom nws daim tawv nqaij nyias sai, kom nws paim sai xwb na. Ces cov no nws yeej zoo tshuaj mob rwj na, khawb rab cag coj los ua li no kuv hais ces yeej zoo heev na. Rab cag ces nplaum nplaum heev na yom, ces peb hu nplias nplaum na, rab no hu nplias nplaum xwb. Ces tim ob tuaj ces nws zoo mus rau cov neeg uas ua riam txuas hlais ko tes ko taw los los ntshav lauj no ces, tej thaum los los ntshav heev lawm no ces nej mus de cov uas peb hu ua nroj dawb hau na yom. Qhov no tsis muaj na. Cov nroj dawb hau ntawd ces no ob cag teb chaws lawv hu ua tshuaj pwm tshis no na, tab sis peb nyob teb chaws no peb hu tshuaj dawb hau, peb hu tus nroj dawb hau xwb na yom, thiab tus nroj npua duam xwb na yom. Tus nroj npua duam ces yog tus paj dawb na, tus paj dawb uas yuav txog ib lub paj tsiab peb caug uas nws tawg paj nrhav paub rau txhua chaw na. Ces koj mus de cov ntawd los ua kom nws cov qhwv kom nws cov ntshav tu mus na yom. Cov ntshav tu ces nej mam muab rab no coj los qhwv rau kom cov nqaij hlav na. Muab rab no coj los qhwv kom cov nqaij hlav zoo zoo rov qab tuaj ces koj qhwv li ob peb pob xwb ces nqaij hlav liab vog rov qab tuaj ces nws twb zoo na. Ces rab no hlav nqaij zoo zoo na. Ces rab no hu nplias nplaum xwb na, sawv daws kim nco coj mus kho kab mob kev nkeeg thiab no los. Es ho los caum YouTube thiab, los caum kuv lub YouTube thiab na. Ces ob hnub no tsis muaj neeg twg caum YouTube ces tu tu siab ces ntshai yuav tso YouTube pov tseg lawm. Ntshai yuav tsis los ua YouTube nyob rau saum live lawm yom. Ces leej twg tau pom no ces ho pab dab kis rau kuv thiab os. Dab kis thiab tsa taub teg rau kuv thiab na. Kuv yog niam Xov Peej Thoj, kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj na yom. Ces leej twg muaj dab tsi xav noog thiab xav paub txhua yam no ces ho mus tshawb kuv tshooj Tshuaj Ntsuab na. thiab hu xov tooj rau kuv na. Es kuv twb tso kuv tus npawb xov tooj rau hauv no tag nrho huv tib si ces leej twg xav paub xav pom dab tsi txhua yam txhua tsav tsis tau taub rau hauv lub siab lub ntsws uas xav kho mus ntau yam no ces ho hu rau kuv na yom. Ces kuv ho qhia rau nej thiab os. Ces hais li no xwb nawb, mam sib ntsib dua tom ntej na. Sawv daws nyob zoo na.